kawan-kawan, kita lihat cuaca begitu cantik. Nah, di hadapan sini kita boleh nampak beberapa ekor lembu. Dan kita boleh nampak kesibukan di jalan raya. Destinasi saya ini tidak jauh, kira-kira 3 km sahaja. Dengan pemanduan kira-kira 5 menit saja. So, pada pagi hari ini saya rasa saya sangat bertuah, saya sangat bersyukur karena saya ada satu program yang akan berlangsung di Balai Bomba dan Penyelamat daerah Tambunan, Sabah. So, jom kawan-kawan, ikut saya. Kawan-kawan, saya baru sampai di simpang masuk ke Balai Bomba Tambunan. Mana mau parking ya? Halo, selamat pagi. Di mana saya boleh parking ini ya? Oh, oke. Terima kasih. Inilah dia seorang ahli bomba, seorang pegawai kanan 2 yang akan bersara pada hari esok, dan hari ini merupakan acara persaraan ringkas dia. So, cakap-cakap dulu. Selamat pagi. Selamat pagi dan salam sejahtera kepada saudara dan saudari yang saya hormati. Pada hari ini adalah pemuncak persaraan saya di Jembatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Negeri Sabah, Balai Bomba dan Penyelamat daerah Tambunan. Dan saya di sini adalah petugas di Balai Bomba Tambunan selama 1 tahun 2 bulan. Selepas itu saya akan berserah pada hari esok. Tapi majelis diadakan pada hari ini disaksikan oleh Ketua Cun Keningau dan pegawai-pegawai kanan dari Keningau dan Tambunan. Oke, terima kasih. Ini merupakan Ketua Balai Bomba dan Penyelamat daerah Tambunan, Encik Desmond, anak Miki. Terima kasih Tuan karena saya dapat memasuki di premis ini pada pagi hari ini, sempena dengan persaraan saya punya sepupu. Terima kasih juga kepada Tuan karena sudah datang pagi ini, biarpun kamu sudah. Mungkin kita boleh skip sebab Tuan sudah sampai. Oke, alright. Kawan-kawan, inilah suasana di perkarangan Balai Bomba dan Penyelamat daerah Tambunan sempena dengan persaraan seorang pegawai kanan, yaitu Encik Ajis Elais James Ajab, dan kelihatan ahli-ahli
Bomba pada ketika ini sedang sibuk membuat persiapan karena sebentar lagi mereka akan mengadakan kawat di perkarangan ini. Dan saya dipahamkan bahwa seorang pegawai dari Zon Kedingau, Jabatan Bomba dan Penyelamat pasukan bomba akan datang di Balai Bomba dan Penyelamat daerah Tambunan karena persaraan seorang pegawai kanan di tempat ini. Dan di hadapan saya di sana adalah flag bagi ahli-ahli bomba yang bertugas di daerah Tambunan. So, kita tidak nampak perempuan sebab semua ahli bomba adalah semuanya lelaki. Jadi kawan-kawan, kita nantikan acara selanjutnya sebentar lagi sempena dengan persaraan seorang pegawai kanan yang telah berjaya bertugas selama 41 tahun di Jabatan Bomba dan Penyelamat Balai Bomba Pekan Daerah Tambunan. So, kita tunggukan acara selanjutnya. Dan inilah dia salah sebuah kereta Balai Bomba dan Penyelamat Tambunan. S217 Tambunan Emergency Medical Rescue Services. Di perkarangan premis Balai Bomba dan Penyelamat Tambunan, rupanya ada sebuah kolam ya. Ada sebuah kolam di sini, kolam ikan. So, kita ada peluang lagi untuk melihat keindahan di tempat ini. Dan inilah rumah ahli-ahli bomba di daerah Tambunan yang begitu indah, tersergam indah, cantik, kemas dan bersih persekitarannya. Dan ini adalah antara kereta bomba daerah Tambunan. Ini juga adalah sebahagian lagi daripada quarters atau rumah pegawai-pegawai bomba di daerah Tambunan.
dan mempamerkan kepribadian yang murni akan sentiasa memakai pakaian seragam yang lengkap, bersih dan kemas semasa bertugas akan sentiasa memastikan pemakaian tanda nama atau kad pengenal semasa bertugas akan sentiasa memelihara ketampilan diri seperti rambut pendek, misai dandan dan tidak menyimpan janggut akan sentiasa menunjukkan hormat kepada pembangunan dan bersikap adil kepada pegawai bawahan akan sentiasa memastikan untuk menunjukkan pada waktu dan tempat yang telah diarahkan dan tidak dengan sengaja tidak hadir bertugas tanpa izin, tanpa kebenaran atau tanpa sebab yang munasabah dan tidak dijamin asal terlewat dengan melakukan tindak pidana atau yang katakan jangan tidak segera akan sentiasa memastikan penyerahan sikit sakit lewat-lewatnya 2 hari tarik kiannya diterima melalui serahan tangan teks atau apa-apa aplikasi akan sentiasa memastikan untuk tidak mengambil sikit sakit palsu atau memindah sikit sakit akan sentiasa memastikan untuk tidak terlibat dalam kegiatan penyalahgunaan atau pengambilan dana pada bila-bila masa akan sentiasa memaklumkan kepada kepala jabatan bila dikenakan barang pertuduhan atau hukuman oleh mana-mana mahkamah termasuk mahkamah syariah keterhutangan keuangan yang serius dan akan memaklumkan kepada jabatan jika berada dalam perhutangan keuangan yang serius akan sentiasa memastikan untuk tidak melakukan sebarang perbuatan yang boleh disifatkan gangguan seksual terhadap mana-mana pihak bahwa saya akan sentiasa melalui saluran yang betul untuk mengemukakan sebarang ketidakpuas hatian dan tidak menggunakan media sosial untuk saluran tersebut.
Ini dia kek perseraan wajib dan hari jadi ke-60 bagi apa itu? IBK 2. IBK 2 Ajis James Ajab. Ajis James Ajab dengan kek yang melambangkan apa ini tuna dia punya kereta bomba, begitu cantik sekali, Maris sangat kreatif. Siapa yang buat ini ya? Sangat lawa. Seniti. Oh, Sineti ya? Wow. Dan inilah dia persediaan majelis ringkas pada pagi hari ini. Ya. Hari terakhir ini pegawai kanan 2 Balai Bomba Penyelamat Daerah Tambunan Inci Ajis James Ajab. Ngamle itu kau buka topping untuk hari ini. Ya. So sebentar lagi majelis perpisahan akan berlangsung di dewan ini. Jadi kita nantikan majelis itu akan berlangsung di sini selepas pemeriksaan. Ya, itu pegawai sedang melakukan pemeriksaan di premis Balai Bomba Tambunan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam sejahtera, salam Jabatan Bombardier Kiamat Malaysia berprestasi tinggi, cepat dan mesra. Yang dihormati Ketua Zon 4 Keningau, Penguasa Bomba Husaini Hairul Azwan bin Juatan, Pegawai Kanan Zon Keningau, Ketua Balai Bomba dan Penyemat Tambunan, dan seterusnya pegawai-pegawai Balai Bomba dan Penyemat Tambunan. Selamat datang ke Majlis Sesi Dialog bersama Ketua Zon 4 Keningau. Seterusnya Majlis Persalahan Pegawai Bomba Kanan 2 Ajis Ajab. Sirih berlipat, sirih pinang, sirih dari Pulau Mutiara. Pemanis kata selamat datang, awal bismillah, pembuka bicara. Bagi memberkati majlis pada pagi ini dijemput Pegawai Bomba Ahadi Abdul Rahim untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami panjatkan kesyukuran kami kepadamu kerana mengizinkan kami mengadakan dan turut serta dalam majlis lawatan kerja Ketua Zon Keningau dan majlis persaraan PBK 23703 Ajis alias James bin Ajab. Ya Allah, ya Munzilal Barokat, dengan penuh rasa rendah diri kami menadahmu mengharapkan inayah serta ihsanmu agar engkau lindungi kami dari sebarang bahaya dan kesulitan. Seterusnya limpahkan majlis ini dengan keberkatan dan taufik hidayahmu agar kami beroleh hati-hati kami di bawah jalanmu ya Allah. Menjemput Ketua Balai Bomba dan Penyemat Tambunan bagi ucapan kata-kata Allah. Majlis mempersilakan. Terima kasih kepada saudara pengacara majlis. Selamat pagi, salam sejahtera,
Salam Jabatan Bomba dan Penyiar Malaysia berprestasi tinggi, cepat dan mesra. Yang saya hormati Ketua Zon Keningau Tuan Wizemi, Koikanan Zon, kerja rasmi beliau, dan juga persaraan Encik Aziz pada pagi ini, di mana doa dan sampai kita akan adakan pada pagi ini. Dan untuk teman-teman tuan juga, sesi berdialog bersama Ketua Zon juga akan diadakan sebentar lagi, di mana ada beberapa perkara yang akan beliau sampaikan. Dan akhir kata dari saya tidak ingin berucap panjang karena ada amanah yang penting yang akan disampaikan oleh Ketua Zon. Dengan ini saya terus kepada Ningau, penguasa Bomba, Wizemi Khairul Azwan bin Jotan untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya sesi dialog majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Salam Jabatan Bomba dan Penyiar Malaysia berprestasi tinggi, cepat dan mesra. Terlebih dahulu yang saya hormati, terima kasih atas pengurusi majelis. Dulu saya yang saya hormati Ketua Balai Tuan Desmond Miki, Ketua Bahagian Penyiasatan Tuan Erin Sifin, Wakil daripada Bahagian Keselamatan Kebakaran Zon Keningau Tuan Jepli, yang kita raihkan Encik Aziz. Oke, beri tepukan kepada beliau. Abang kita yang berinsam. Pegawai Operasi Encik Joni, Pengilihat Media, Balai Bomba dan Penyiar Tanggungan, serta tuan-tuan dan puan seorang yang saya kasih sekalian. Terlebih dahulu saya ingin mohon maaf pada tuan-tuan. Pertama sekali, saya teringat jadi tadi ikrar Sky tadi. Perkara ketiga atau keempat itu, kad pengenal diri itu. Saya minta maaf tuan-tuan. Sebenarnya saya sudah bawa, bukannya saya ambil baju saya di kereta, ketika saya ambil yang baju yang untuk stok saya di dalam lemari. Salah, masih awal ini saya mengucapkan selamat tahun baru kepada tuan-tuan semua, walaupun ini masuk bulan Februari dan tidak lama lagi kita akan masuk ke bulan Mac. Saya rasa macam sekejap saya tahun 2021 ini. Pejam celip dalam hari puasa, dalam hari raya, dan sekali Merry Christmas lagi sekali lagi. Ya. Oke. Dalam tahun 2020, tahun lepas banyak kejayaan-kejayaan kita lah yang kita kecapi. Saya banyak terima kasih kepada tuan-tuan di atas komitmen dan kerjasama yang sepenuhnya bagi menaikkan nama Jabatan Bomba dan Penyiar Malaysia Negeri Sabah, khususnya Zon Keningau sendiri. Beri tepukan sekali lagi kepada tuan-tuan sendiri. Oke, di dalam kejadian-kejadian ini terlakar satu sejarah lah pada tahun ini, yaitu yang lama kita impikan selama ini, yaitu penstrukturan baru. Penstrukturan baru bermakna kita punya Zon Keningau ini akan dinaik taraf, terutamanya Balai Bomba Keningau sendirilah. Mungkin zon belum lagi. Saya akan ceritakan. Balai Operasi Penyiar Media termasuk tuan-tuan berkenan dengan eksa ini. Dan apa yang saya lihat tadi, sokok balai ini cuma ada sedikit ini mungkin dari kerja-kerja penyelenggaraan semula. Cuma apa yang saya mau ambil tahu berkenaan dengan bilik standby tadi ya, tuan-tuan ingat semasa operasi bilik standby itu haruslah kemas tuan-tuan. Saya bukannya
Ini kita siapkan marah dan secara keteguran bersama. Kalau saya tegur itu bermakna saya. Kalau saya tegur itu berdiri apa? Nah, itu luar daripada tanggung jawab. Jadi sama-sama lah paham-paham kita ambil perkara-perkara itu. Dan di sekarang ini dalam Federasi Syariat Balai ini Jabatan Boba dan Pengamat Malaysia sendiri daripada ketua pengarah, yaitu jadi kita saling hormat menghormati lah, terutamanya pegawai pihak atasan kita ni. So jangan nampak buat selamba siapa semua. Ya, banyak teguran ni tuan-tuan daripada ibu pejabat datang ke balai esok. Kenapa ni tak ada disiplin orang ni? Tegur saya juga yang kena tuan-tuan. Ya tuan-tuan, mohon bantuan daripada tuan-tuan. Itu perkara dari hormat menghormati sudah kita buat ikrar tadi. Kedua, perkara yang ini keberhutangan. Keberhutangan yang tinggi, termasuk diri saya sendiri tuan-tuan. Kita tidak lari daripada hutang tuan-tuan. Tidak lari daripada hutang tuan-tuan. Saya sendiri bukan lari daripada hutang, tapi kita agak-agak jangan sampai orang luar masuk ke kawasan kita mencari kita. Saya sebut ini perkara baru ya semalam. Tangilong datang. Malam. Mana saya bincang hutang gini-gini ribu dari 2018 lagi. So tolong tonton jangan Kita nanti-nantikan yaitu ucapan daripada yang diraihkan Pegawai Pembangunan 2 Haji Sajak. Majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan. Terima kasih kepada pengacara majelis yang dihormati. Selamat pagi dan salam sejahtera. Salam Jabatan Boba dan Penyelamat Malaysia berprestasi tinggi, cepat dan mesra. Yang dihormati Penguasa Bomba Tuan Yuzaimi Herul Azwan bin Johatan, Ketua Zon Keningau. Beri tepukan kepada Ketua Zon kita. Pegawai kanan Zon Tuan Herin adalah mantan Ketua Balai saya di Tenau selama 2 tahun ke 3 tahun. Dan juga Tuan Dibli adalah pegawai Zon Keningau. Beri tepukan. Dan juga Ketua Balai Tambunan, yaitu Ketua Balai saya selama 1 tahun lebih, Tuan Desmond. Beri tepukan. Dan juga Pegawai Operasi Tambunan, Pegawai Kanan 1, Johnny John Jinuli. Dan juga penilai-penilai pasukan A, B, C, Balai Pembadan Penyelamat Tambunan. Rekan-rekan sepasukan seterusnya, tuan-tuan yang hadir pada pagi ini, terlebih dahulu syukur kepada Tuhan karena kita diberikan kesempatan untuk berada di
kira mini Dewan Balai Bomba dan Penyelamat Tambunan. Pada hari ini tanggal 23 hari bulan Februari 2021 merupakan hari paling nostalgia buat diri saya karena bermulalah detik pesertaan saya dalam perkhidmatan kerjaan sebagai anggota Bomba secara resminya selepas berkhidmat selama 40 tahun 9 bulan 14 hari bermula dari tarikh 5 hari bulan Mei 1980 hingga 24 hari bulan Februari 2021. Inilah saat yang paling bermakna dalam hidup saya. Tuan-tuan sekalian, kita dipandang hina. Namun tugas dan tanggung jawab perlu diutamakan. Jika boleh, saya ibas sewaktu mula berkhidmat di Jabatan Bomba dan Penyelamat dahulu. Tiada media sosial seperti sekarang. Kerjanya sebagai anggota Bomba pada zaman itu tidak begitu populer seperti sekarang. Dengan adanya media sosial dan internet, kini masyarakat lebih terbuka dan menghargai tugas seorang anggota Bomba. Ini merupakan satu landscape yang baik karena dengan memberi penerahan tentang kerjanya sebagai anggota Bomba, kita dapat menarik minat anak-anak muda untuk menyertai Jabatan Bomba dan Penyelamat. Tuan-tuan sekalian, saya mencari dan menyelamat semasa ribut Greg ataupun banjir di Keningau pada tahun mulai 26 hari bulan 12 96 hingga 7 bulan 1 1997. Pada masa itu Balai Tenam dan Keningau sejak, jadi kami dari Balai Tenam diarah untuk pergi ke Keningau untuk membantu mencari mangsa, dan Bomba saja dapat mangsa kami buat laporan 50 lebih Bomba dapat mangsa kami carilah masing-masing agensi. Jadi masa itu selama 12 hari itu saja mencari mangsa, dan itulah pengalaman pahitlah. 2019 yaitu hari terakhir saya bertugas di Balai Bomba dan Penyelamat Tenam, ada kebakaran rumah di kampung Pemilaan. Jadi setiba di tempat kejadian kami pada rumah, ada seorang atau kampung datang, rupanya ada bangsa 5 terkorban runtuh di dalam rumah tersebut. Dan pada masa itu respon hari saya pergi temuan, tetapi oleh sebab membuat laporan dan seterusnya, saya sebelum berpisah dikasihkan serangkap pantun. Pantun lah. Baru saya arang semalam. Anak petani pergi ke sawah, pulang membawa seguni padi. Kita bertemu, akhirnya berpisah. Diizinkan Tuhan bersuah lagi. Sekian, terima kasih. Oke, saya pun terkejut juga lah, rupanya ada sekali ini
ini untuk meraihkan Majelis Besaran CAJIS. Walaupun saya baru 2 tahun bersama-sama Abang Bun, tetapi saya rasa macam 20 tahun bersama-sama ini. Bagi tepukan Majelis. Orangnya berpengalaman 40 tahun, 9 bulan, 14 hari ini bukannya sedikit. Jadi banyak kenangan indah dan kenangan pahit yang dilakarkan oleh CAJIS sendiri di sini. Terutamanya di zon Keningau ini. Saya rasa dia ini sana sini saya. Tenok, Kamunan, Keningau, Tenok, Kamunan, Keningau. Iya. Jadi terima kasih banyak pada CAJIS di atas perkhidmatan beliau. Saya mau pilih zon Keningau ini mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada CAJIS selama perkhidmatannya dan memohon ampun dan maaf tuan-tuan. Nggak tahu ada kata tersilap. Nah, termasuk diri saya sendiri, kadang-kadang kita tidak tahu masa bekerja kadang-kadang ini, tetapi sungguh seronok sama CAJIS ini bekerja. Dia cool down saja, steady ya, senyum saja, ya. Sempat lagi dia kasih menyusuk di telapi ada persiangan, ya menyusuk ya. Ikan itu kan begini sedut, ya saya simpan di bajunya, siap selesai, ya. Bunga rahasia lah. Bunga rahasia ini kenangan nih. Iya. Oh, pagi dia bagi sarapan saya makan bintang. Salah saya di sini. Boleh dia serahkan saya bintang awal pagi, pulang pagi. Naik tugal. Oke, terima kasih Bang, banyak. Semoga kami semua di zon Keningau ini mendoakan kesehatan kita, kesejahteraan kita, dan semoga diberikan kesehatan yang ini dan murah rezeki selepas besarannya. Sekian, terima kasih. Terima kasih keluarga makanan doa saja saja. Dengan ucapan beliau tadi, tuan-tuan yang dihormati sekalian, tiap pertemuan pasti ada perpisahan. Itu adat lumrah kehidupan. Begitulah jangan layu-layuan. Intai kami antara nampak, esok jangan rindu-rinduan. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, sebagai penutup acara pada pagi ini dijemput Ketua Tempat Keningau, Tuan Yus berdiri di Kota Balai bagi menyampaikan cendera kenangan pada pegawai pemakanan doa saja. Seterusnya acara pemotongan kek dan punchcard untuk kali yang terakhir. Silakan Tuan. Terima kasih. Majelis diteruskan lagi dengan acara potong kek. Acara potongan kek akan diiringi lagu bertemu dan berkisah. Dan berpisah.
Selamat bersara. Sini coba kita no. Sini. Yang lainnya. Perkenalkan aku gambar untuk kan saya kita. Untuk kita. Untuk kita. Jangan pergi. Terima kasih sekali dengan acara Masuk saja. Jika masuk. Jangan. Sangat dong. Sekali di kuliah. Tutup hidung. Oke. Oke. Tolong gambar saya suruh bergambar sama penyayannya. Gambar. Oke, saya lagi. Tolong mana? Masih tuan. Siapa punya? Oh, Ini saya punya. Sekarang jadi angkol sudah, boleh panggil angkol sudah kan? Boleh angkat. oke ya. 3, 2. One, action. Ika ko lagi hil. Man ko gambar. Oh, beli. Sekarang kau famous nih, kan dulu. Oh, Cek, ika ko lagi. Dah. Nanti man ko sila dulu. Belum KM. Oke, saya mau interview nih ahli anggota bomba, orang Tambunan juga. So, dia punya nama Nina. Nama spesial. Oke, so coba bagi sedikit tentang kau punya perkhidmatan. Saya dulu bertugas di Tawau selama 8 tahun. Okay. Saya masuk bomba 2009 dan baru pindah di Tambunan 2018 bulan 2. Saya asal kampung Mumatadan, tapi itulah rezeki tempat di bomba kita tidak tahu. Maka dulu tidak minat bomba, ini kredit bomba pun langsung tidak minat. Itulah rezeki. Ya rezeki. Iya. Dapat bomba. So, onsi kau. Majelis makan, minum. Bisa. Selamat pagi, Aziz. Selamat pagi, Puan Julia. Hari ini merupakan hari terakhir kamu bertugas karena sudah cukup umur 60 tahun untuk bersara. Ya. Dan oke, kita bercerita-cerita tentang kamu punya sejarah hidup dari awal sampailah ke saat kamu bersarah pada hari ini. Oke, tahun bila kamu mula berkhidmat sebagai anggota bomba? Saya memohon dan pada 4 bulan 5 tahun 1980 saya telah diterima untuk jadi anggota bomba Balai Bomba dan Penyelamat Kota Kinabalu pada masa tersebut.
Dan tahun 1980 kami telah dilatih sebagai rekrut di Sembulen selama 6 bulan. Selepas 6 bulan di Sembulen 1980, kami telah bertugas di Ibu Pejabat terus selama 3 bulan. Selepas 3 bulan, saya ditukarkan ke Balai Bomba dan Penyelamat T6 pada penghujung 1980, sehingga bulan Desember tahun 2019 saya bertugas di T6 selama 39 tahun, dan saya ditukarkan ke Balai Bomba Tambunan pada Januari 2020, sehinggalah saya bersara pada hari ini 23 bulan 2 2021. Jadi servis saya adalah 40 tahun 9 bulan 14 hari. Wow, tahniah, satu jangka masa yang sangat panjang. Dan selama bertugas di T6 kira-kira 39 tahun. Ya. Pasti ada pengalaman yang sangat indah dan tidak kurang juga yang kurang indah. Maksud saya pengalaman yang pahit lah. Ya. Bersama. Jadi selama saya di T6 39 tahun, pengalaman yang saya alami di situ adalah banyak. Contohnya semasa ribut Greek di Keningau pada 25 hari bulan 12 1996, dan kami dari T6 diarah untuk pergi ke Keningau pada 26 Maret bulan 12 1996 untuk mencari dan menyelamat mangsa yang hilang dilanda oleh banjir Greek. Jadi di situ kami mencari selama 12 hari dan kami telah menemui 50 lebih mangsa yang kami terima, tapi sebenarnya mangsa yang hilang dan mati di dalam ribut Greek tersebut adalah 300 lebih orang, dan bomba hanya dapat 50 lebih orang. Dan semasa saya di T6 juga banyak pengalaman yang saya alami, yaitu kereta api jatuh di Sungai Pedas. Yang mana ada 3 mangsa yang mati lemas di dalam kabin kereta api. Dan semasa di T6 banyak juga mangsa-mangsa yang mati lemas dan mati rentung semasa kebakaran. Jadi di situ banyak pengalaman yang pahit saya alami, dan kenangan manis adalah semasa saya dinaikkan pangkat pada 2010 dan ditukarkan ke T6 juga, tidak bertukar kali tempat. Jadi di situ kita dapat kenangan manis, naik pangkat dan tidak tukar tempat, tapi bertugas di tempat yang lama. Oke, tahniah atas kenaikan pangkat. Dan saya ingin mau tanya, bagaimana keadaan itu mangsa ribut Greek yang kamu sempat jumpa itu? Bagaimana keadaan dia? Adakah dia masih dalam satu tubuh yang sempurna atau macam mana? Ya, Puan, semasa kami jumpa mangsa-mangsa Greek, tubuh mereka masih normal dan ditimbun oleh batu, pasir, kayu, dan bahan-bahan kayu yang dihanyut oleh air. Dan kami mengambil masa begitu lama karena mangsa di dalam kayu-kayu dan batu tersebut menggunakan
tentulah Hitachi untuk mengurik mangsa tersebut, karena kalau menggunakan manusia kita tidak dapat mengurik mangsa yang tertimbus semasa ribut kering. Jadi mangsa-mangsa yang masih beratus itu tinggal begitu sajalah, tidak dapat ditemui. Ini mangsa yang lain Atau mungkin dihanyutkan oleh air. Mangsa-mangsa yang lain 300 lebih ini kami ada masing-masing pasukan. Pasukan bomba dapat 50 lebih. Polis dapat 50 lebih, contohlah. SMAT dapat begitu. Jadi kami jumlah semua yang mangsa 300 lebih. Oh, macam itu. Begitu. Oke. Masing-masing unit yang mencari. Oke, apa pesanan Encik Aziz kepada anggota-anggota bomba yang masih bertugas, yang belum bersara? Pesanan saya dan kepada anggota-anggota yang masih bertugas, teruskan tugas yang mulia ini, ikut SOP apabila membuat kerja, supaya kita dapat menjalankan tugas dengan licin dan sempurna. Oke, berapa orang anak yang ada? Puan, saya mempunyai satu istri dan mempunyai anak 4. Berapa perempuan? Dua perempuan dan 2 lelaki. Dan anak yang sulung adalah berumur 33 tahun. Dia kerja sebagai pendidik, pegawai audit di Kota Kinabalu. Oh, dia sudah Ya, sudah kerja. Dan yang kedua sebagai pendidik di SK Kemabung. Dan yang ketiga adalah sebagai pendidik guru di SK Baru Jumpa. Dan yang keempat lelaki sebagai polis di Semenanjung. Sudah 2 tahun bertugas di tempat tersebut. Selama berkhidmat begitu lama sekali, boleh mencapai 40 tahun 9 bulan 14 hari. Jadi Encik Aziz ini seorang yang sangat sehat sehingga dapat menamatkan perkhidmatan yang begitu lama sekali. Jadi apa rahasia di sebalik kesehatan yang terbaik itu? Untuk makluman Puan, sebagai seorang pegawai bomba, hendaklah kita utamakan kesehatan. Terutama sekalinya adalah dari segi pemakanan. Kedua, kita senantiasa berjogging untuk kesehatan badan dan jaga kesehatan dan tubuh badan setiap masa. Oke. Di samping menjaga kesehatan dari segi pemakanan, berjogging untuk memantapkan lagi kita punya perkhidmatan kan. Di samping itu ada mengambil vitamin-vitamin. Adakah mengambil vitamin-vitamin untuk kesejahteraan, untuk kesehatan tubuh badan? Ya betul Puan, saya ini sentiasa memang pergi farmasi dan meminta nasihat kepada pegawai farmasi dan makan vitamin yang berjat yang diluluskan oleh KKM. Jadi kita tidak sembarangan makan obat-obatan yang ada sekarang ini berbagai-bagai jenis. So tahniah, itulah rahasia daripada anggota bomba yang baru bersara pada hari ini. Sepupu pertama saya sendiri dan saya sangat kagum dengan perkhidmatan beliau yang begitu lama sekali dan dengan tahap kesehatan yang begitu baik. Macam saya tidak pernah dengar dia ini sakit. Jadi tahniah sekali lagi. Oke, dengan bersara pada hari ini, apa kamu punya perasaan apabila bersara pada hari ini? Ya Puan, perasaan saya pada pagi ini selepas bersara pada hari ini terharu, sedih karena meninggalkan rekan-rekan seperjuangan dan
tugasan dulu. pada masyarakat kan. Ya, Oke. kita pakai uniform, sekarang kita akan pakai baju periman, baju biasa. Biasa kan. Dan baju uniform adalah akan disimpan sebagai kenangan. Iya betul. Apa-apapun kita mengucapkan tahniah kepada Inci Aziz karena dapat bertugas menghabiskan masa bertugas sehingga ke umur 60 tahun. Dan kita mau tanya dia, selepas bersara ini, mulai besok, apakah cita-cita yang ingin Inci Aziz buat selepas bersara? Ada cita-cita selain daripada yang pekerjaan yang baru dilepaskan? Oke, terima kasih Tuan. Cita-cita saya selepas bersara, saya akan mengusahakan tanah saya, tanah bukit, tanah sawah, dan tanah-tanah yang terbiar selama 40 tahun. Dan setakat ini tanah-tanah telah pun ditanam oleh lembaga tabung kata seluas 25 ekar. Dan saya akan usahakan itu untuk sebagai aktiviti selepas bersara, dan sementara itu saya akan menanam padi untuk sendiri. Cita-cita Inci Aziz ini sangat murni. Walaupun nanti dia sudah bersara, bermula pada esok hari, dia akan melakukan kerja-kerja di kampung lagi untuk menyokong hidup maupun untuk mengusahakan tanah-tanah yang belum diusahakan, dan juga untuk menjaga tanah-tanah yang memang sudah berhasil dari awal lagi. Dan saya mengenali ini sepupu saya ini memang seorang yang sangat rajin, berusaha dari muda lagi. Jadi kita boleh mencontohi sikap-sikap semangat yang ada pada Inci Aziz sebagai seorang anggota bomba yang telah bertugas dengan cemerlang dari awal sehinggalah dia bersara. Oh ya, apakah moto dalam perkhidmatan sebagai anggota bomba itu slogan? Apa slogan kamu orang itu? Ya, kita mau mendengar sekali lagi apakah slogan ataupun moto sebagai anggota bomba ini. Terima kasih Puan. Moto Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Negeri Sabah adalah cepat dan mesra. Inilah moto Jabatan Bomba. Iya, ini sangat bersesuaian dengan kerja ya sebagai anggota bomba kan. Oke, walaupun Inci Aziz sudah bersara nanti, tetapi tahap kecerdasan, tahap kesehatan kita perlu diteruskan kan. Lebih-lebih lagi kalau kita sudah nanti bekerja di kampung dan membuka tanah, mengusaha tanah, so itu tahap kesehatan perlu dikekalkan supaya kita sentiasa di dalam keadaan kesehatan yang terbaik. So saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada Inci Aziz karena mudah ditemu ramah, dan saya amat bersyukur kerana dapat memasuki di orang punya premis Balai Bomba dan Penyelamat Daerah Tambunan yang tidak pernah saya impikan untuk masuk di tempat ini. Dan saya sangat happy walaupun saya seorang perempuan saja berada di majelis tadi, sebab memang tidak ada perempuan bekerja di premis ini, di Balai Bomba ini kan. Ya, tiada. Semuanya dikendalikan oleh anggota bomba dan semuanya lelaki, dan saya sangat kagum melihat mereka punya persiapan dari segi majlis dan persiapan dewan lah untuk acara perpisahan dengan Inci Aziz yang dia punya jawatan terakhir. Mari kita dengar apa jawatan yang terakhir. Jawatan saya adalah pegawai bomba kanan 2 di Balai Bomba dan Penyelamat Tambunan, dan pegawai bomba kanan 2 ini adalah ketua pasukan ataupun penyeliah semasa menghadiri operasi setiap pasukan. Jadi sayalah yang mengetuai dan menjadi membantu dan memimpin kepada
9 pegawai di bawah tangan saya. Oh, begitu. Jadi, saya yang menilai mereka untuk menjalankan operasi kebakaran. So, tahniah sekali lagi atas perserahan ini, dan yang sangat penting adalah sehat, dan semoga Tuhan memberkati Encik Aziz bersama dengan keluarga karena dapat bertugas begitu cemerlang, begitu jujur sekali di dalam perkhidmatan sebagai anggota bomba dari awal, dari mula bertugas sampailah di hari perserahan. Jadi tahniah, kita jumpa lagi di bahagian-bahagian lain yang video yang saya ambil sepanjang pagi hari ini di dalam majelis perserahan beliau. Bye. Kali terakhir saya punya cousin mau mendaki ini Host Tower. Tempat pergi gimpan itu nulisun. Untuk apa ini? Sebenarnya ini. Oh, saya ingat tempat mau apa. So, mau coba naik. Oke. Ini cousin saya mau mendaki. So, saya akan menyusul. Hati-hati ya. Hati-hati. Oh, main tulang lagi ya. So guys, saya dan saya punya cousin Encik Aziz yang bersara hari ini sudah berada di tingkat 1. Gayat juga, ini dia punya tangga turun. Tinggi juga. Berapa kaki nih Aziz? Lebih 12 kaki. Oh, lebih kurang 12 kaki. Gayat juga, tapi sekarang saya mau mengabadikan pemandangan dari tingkat 1 Host Tower ini. Dan inilah dia pemandangan pekan yang boleh kita saksikan sekarang ini. Begitu cantik sekali, ditambah dengan cuaca yang begitu panas, yang begitu cantik sekali, yang menyediakan pemandangan yang begitu indah sekali. Dan inilah dia cousin saya yang bersara hari ini. Sudah dia punya nama Aziz. Dan terima kasih karena membawa saya di tempat ini yang tidak pernah saya naik di sini. So, mari kita tengok dulu layan pemandangan dari tingkat 1 ini. Boleh lagi naik di tingkat 2, tapi rasa gayat lah pula, sebab menempuh tangga yang menegak. So, Pekan Tambunan begitu indah sekali. Yang ini bangunan Petronas. So, ini sahaja pemandangan yang dapat diabadikan dari tingkat 1 Host Tower. Saya pun baru tahu ini bangunan ini adalah bangunan Host Tower, tempat mengeringkan hos bomba. So, kita bertuah hari ini, kita dapat melihat Gunung Kinabalu tersergam indah dari Tambunan, dari Balai Bomba dan Penyelamat Tambunan Sabah. So, terima kasih karena menonton video ini. Dan terima kasih sekali lagi kepada Encik Aziz. Inilah perkarangan di Balai Bomba dan Penyelamat Tambunan, tempat parking kereta-kereta bomba dan juga kereta-kereta anggota bomba. So, kami mau turun sebentar lagi. Iya, so jom kita turun. Oke, siapa yang dulu? Oh, saya lah duluan kan? Duluan. Oke. So, kami mau turun guys. Susah mau pegang kamera, takut jatuh. So, ini saja rekaman dari tingkat 1 Host Tower.